Welcome to the Leading Site News. Nili balong kacing thura tomon kijab. Lakhain ko arap ho nili constituency ke parlo koila mati lapen chukela hawara long thedung kacing thura tomon kijab jog rat atung kachi hok kang nek alun ke bat side. Posting ni phai koyarni koila mati along 10-bedded hospital in Puponsi arlok isiara raphan kisu kiun ipen se kachelang thedung awar sai non kachari bo masarkar atung ke mekamatha jog kiduk kisung pen jok pon po posi ningje pon ringti. Lapen Chukela Higher Secondary School lahem kimi kang pojai mekta deng pontanglo. School lahem kimi building kelong penajok lokacalde osomaratum lapen osomara pia potum anpar tahadak lo than bangatum aning kang samte thanon epin lo puta ningji pon. Lalong ni adimanta CM Dr. Tilermong hang pensi ingku pon lo lapen MP, MLA, EM, MSc atum chetong don si hospital lapen Chukela Higher Secondary School lahem kimi kang pojai mek nisen pen pachun pon. Lasopi Chukela habaralong akhoi puta pathu aklamalong BJP masjeni ajai mekta peman pontu. SSDF APSRC lapen Congress pen COC BJP along chingbedu na berta nilituna sahem along nangle. Berta kiri belong atengki Congress pen benting terang lapen ari sangho atum. SSDF pen Timothy Tiso lapen alang diri sangho atum. APSRC pen Sarim kho lapen ari sangho atum. Kadau kawe cenderung pet pen BJP along cepok bentang loposi nilituna sahem along berta nangle. Jadi tum aprang si bangke nikang sam teknik bangke tum karbiang long kecari pon tim karbiang long CM sir Dr. Tuliram Rongham lapen alang lige CM chotang lelo alang lige tum Assam Legislative Assembly long Rongham 111 LC long penta alang lige tam tang po MLA cepai don sipini ili tum pan karbiang long farman alang lige MLA ang hoi cepalong si alang li jitu ni alang fan ningkang sam teknik banggalai lo kedam tanganing bong pelas same alang li rada fan kang hon pahaman even alang li party amunir panchot lapgali lapen opposition party fan atawa alang li black pompe lapen kibi kedukela katuma fan punon lapen non kichur mio we atuma fan dikai ko education anat alang li kelang pon lapuson paprang pon nitung theklong lo lapen alang li kelang pon ke nitung theklong ulo je inglong ara pan pusame alang li kai ke same kirapon kepacing turamo non nitum nili balong same langnam lo putang te alang li labang so CM chodet pen api bangke kaching tur isi pen isi bangke nitum nili ba pas same nang bom bom lo non pinpur damme nitum tak overall nili balong same RCC bridge abang kini tum bangin ang pilablo lapen itum non kenang jason an bang kini tum tal long bom lo lapen non itum malang lipen nitum man lamchak nang chipita dolo nang pijita dola la sini itum malang lipan ning ke teknik pensi nitum Congress hoi pens tame alang lipan ke dam tang arni ang bong nitum optai royang paprang nitum chetong lo la so pensi nitum chingki chethan pensi pini labang so media pen sinan tum mata me pachini lo neri tum Congress pen bang phangro tom ra bang troxy la ke pini tum join elo la pen pena bang ke ni tum mundol BJP long sini tum claim vet po la pen la ke ni tum ang ring si ni tum claim dampo labang so khoi puta aps long si BJP chepai chochi lagali nilip angkang pi bangke ke bang ji MEC election bangke ni tum BJP bangke chepai pon papo la ke pini ni na tum pan media long pasamit na tum pan pachini pon lo non market kidam tang pulo non pugali lo kidam tang nilip bondol Congress committee long bangke ni lige designation son thom do financial secretary office secretary la pen organizing secretary la bang so designation se adak ni liglem bo la pen isi pudam me nili Congress apan ki pudam jia lam bangla lo kidam tang apor ho nili tum Bokajan nel ipen rotoning teacher pan itu pethodon lo lapan alang lipan pethodon pen kaprek constituency bangke BJP si hai laptai sitame niritum Bokajan nel ilong pen bangke niritum nilip constituency pen bangke roton sar pan sinitum pai dun nili sining dogalam kelai lo media pen nili setaning tong niritum nilip pen Congress apan lapen Congress lapen APHLC nitum jointly pen nitum lapu cipu pin pen alang lipan pai dun pen pini anian stame alang li nili pan stame lapen mundol pan stame cingki jetan thang ta we lapen itu man akiro ta we nitum pan la an kaprek constituency bangke BJP pan pai dun lablo
Kongres abangke remdun lab lo ka pregadim bangke sitame nitum nili palong bangke Kongres la pen PHLC nitum jelang pet pensi alliance pensi alang lipan pai don lo roton sir pan bangke sita nona por ni lining tu bang lai lo alang li leadership palong bangke lapuan ang song ka cepat dun uji pan ke aja kong ave la pen kedam tang isi pen isi apor sitame nitum theklong lo alang li nili alang li pan kado wei kacing ki dhan sia long same ni ning kang kada pen kacing ki ya por an ta nili long de la pen kedam tang election por ho nili mundol committee long claim bang phulo nili ba president Avinash Ronghang right hand lo nili tum ha pantu pen eta chelang king pen sitame ni tum claim ra petam ra pelo sitame no alliance party pen ni tum rotoning stisar pan ni tum ka chupai du pen ni tum pan thang theng save la pen ni tum mana kero ve pini ani an sitame nili bang pen di tung pat anang si chupui sina nang li tung ke nang pahai dun lo pot chingki je than sinang palam thang ta ve lai hut pe nalang li pan ni tung ning tok lo ke mang jar ni la ke ni le barat sitamen pini bena tum ning chit ning chibinon Kongres sa sarkar along bangke la ke chujeng ba jirta ili tum kitun je masi dun de nang po ili tum ke claim nang je la ke ili tum non Karbiang long kacharipon CM sir Dr. Tuliram Ronghang alang li pan claim bidun lo putang te kiturmio ove atum sitame sakuri ba kuri pendang lo kaching turamo kamjam kadok kave ili tum choklem long po lancho takali ili tum pan non appear thelong ke development skill kaprek ka scheme sitame kitur mio we atum itum varsai chendu nang lapena khoi puta arat atum same ili tum nona bangke labang so CM kacharipon a government along ili tum todun ra ili tum bang a constituency son da thakle ili tum na dag nili constituency chetame chepai dun nang pen kaching thura mo na paprang nang pensi nili lam ke same ton ko thank you mas joining along le tum SS ina na munil chetalo ile tum bena na ji ring lo PHLC long ni khan proxy na ke dono same le tum la dak piposi non bank ke dodo tung te det ma tum kai na kirem kaida kirem so join ko ni tum SSDF dono SSDF tame aku hai be lasi aku ni tum ni ninga wrong men put aku joining program men lo Dr. Tuliram kan tum dak chu pa ben bang pot churo per pik lo le ini bangkon le tum bang aro thom ra 387 SSDF Apransi media korte tum dang to pan ilhin pen akero pilo ne tum da duino akhoipta PHLC ahin pen ke kananje mate kapasini duni kala kedam tangan ke dak PHLC si abang so duino akhoipta long ke ha kon kasi non ke mangji MSC abang ke tiong dong awut pen BJP apan ke pahai don dia pangsi nilhin pen ta namphe pidun ne tum dak abang so joining program along PHLC pen katok kave phai lake bang harohini ra bang Christian join pono tan ke suri trok lekai that netum BJP party atum kerem sita ni leader betai ke trok silo that meeting nangai do joining program pen chenglo kapre asayang deng ke bang pen aju tanang sang pok dupik lo nili la pen ke dak suri phoan ke chu nil tum vote chelong lo suri siben si rempon lo non chula surjong phar ke hai hot ke sita non pini ke join PSLC la pen congress la pen SSDF pen pangrum pet pen dar pini bang suri sira bang pharohini bang thongkara ke thoma bang phubang phe tum pini that alang to party ben chi open BJP party mate tim kar biang long si pini pen ke surjorong pharlong si kam sayang dengan da cher Abdul Popu selang tum tame pini la so polling station pen chenglo ka kapre pen ta pini bang la so prang da medak abarim nailo rolening ti la pen ke not ke roeling ti alang tum tame ladak hala Congress party pen chi open BJP party along na chapau donelo la pen ke ko alang le tum tame Congress tum da dolang hala tum tame non ki barikha por la se ko morning ka pregani
la barikha jutet pen long te ko daki jonji asang ding ta dola la sida local MSC Pobitrong pipen chenglok mondol committee la penda ke do morcha ke dwara tum pena team tum ben chingbai pen MLA Surjorong Pharalong jakong ki pidun ji aphan team kar biang long long an su se nang cherap chi tudun ji aphan sela tum ta chi sik chidang bom ason thosi to ta ve tame harok hadalong nili leaders tum to ana tum han pini pejoin lang tum social media theklong lo an si di phu bang ke bang suri ke thom so se abang phu bang phietum ala seltalino determon ki bang suri ke thom ke jang back phak lo bang suri ke thom so se bang phu bang phitum ta nang join din lo la so phrang ke town hall lo bang suri si do pada nang join din lo la so phi ke non ko nilip consensual lo dak mohamaya pen ko dakla nomati konsensi da non 24 ni pada ta ke jon na sang deng dola beskar piang long da dolo la son se long tene konsensi ta se muni tu matha kirla lo je kathar pen congress to ihu si ka chi putot lo sta rar phan ke claim ya sang deng phane la tum je pini election ka pathu gali alang tu man ke jongjunga le ke long ji phan rar phan ke claim pi ya phan gali athe ihu si congress pen special si ke la tum ke la pen la alang tum ke methan pen pangbar bar nak si la ke meng lo chelang selet pik kalima galang la ke alang sida election na chupe haia joine pen pajir polo eklai vet donta alang tum ke haine delo konon ke akong alang tum putulo jai kathar bang angdak ponlo nitum ke congress pen ke alliance abelo pajir popelo de pajir popelo pulong de na tum da chin no kwan se ala so political party aja kong doima avema la ke na tum leng sai chapo bo nang konar jilang na song troping ke dam tang hit la san ke dam tum na tum government pen ki lak olak ko ki la pen ke long lang tum kelong le tum ke alang tum alis nang pi ana tum ke long lap lo mane nang pikai dolo lo de chin ni dalo lage indi sar koila mati pen ha ang serok ke dam atuar lage deng ponelo ayar dia pen deng ponelo non tendar kol pon po ke koila mati lahai te ni limo pang dak ponelo agos chiklo pen ke sop lahai pimen pima bill don da ponelo lahai ta me lata deng ponelo non tong thek the dalo na tum ta chini loke nilikai ta puera lam lo nilikai ta puer lo nilikai ta puera lam lo si assembly long da ninger lo room was not built in a day ani sivet ke room da pachala phati ole lo ni tum MLA election non si ke jutla la silni tum ta la ningkan pho angbong dolang isi sipen ke claim bon je phane tum kapi chum je phan ke ni tum ta bori pon to sa ti usirang ba jilang hala council sor tum si company kan long ngi jor ko lam Wata nili pang dan ole nang li ta la to bi hoi ma pi ma ko na ta ke sa